Kātaki ko e meʻa hake ki ʻolunga. Meʻa hifo. Mālō. Tau kamata ai. Māmani ko e ʻunivēsi ʻo e ʻAfiona, ko hono faiako ko Sīsū Kalaisi, ko hono siasi folau ko e Tohi Tapu, fakafetaʻi mo koloa. Fakamolemole ʻe ʻAfiona, Hāʻele mai ki ho kakai uesia mo mafasia. Hāʻele mai mo ho ʻioke ʻoku molū pea maʻamaʻa. Hāʻele mai ʻo akoʻi kimautolu ke mau muimui ki he ʻAfiona, ke faʻa kātaki ʻo anga fakatuʻa. Mau kole ki he ʻAfiona, hāʻele mai ʻo malanga, hāʻele mai ʻo fofola. Ka ke hāʻele mai ʻo tāpuakiʻi e ʻaho fakatotolo ni. Mau kole ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi, kamata ʻaki e ouau malanga fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Ko hono 475 e himi, 475, ke tau hiva. Monū ē kau au ki muʻa, hoto tauhi he ʻOtua. ʻEne fakaʻua mai ʻene ngaahi tāpuaki. Tuku hifo hota kaate, tala ke nau hapai hake. Hoto kāinga, tamai, faʻē, mei ʻOtua kotoa pē. He fonua ke nofoʻanga, he musi ē mo ta fala. He ʻatā mo ʻatofale, ʻene fai kotoa pē. Hoto kofu naʻa ne ngaohi, ʻaʻana ʻete meʻatokoni. ʻOku tō mei langi ē ʻa e lelei kotoa pē. Pea tau ʻatu ni kotoa, fakafetaʻi he mau koloa. Te tau fai ki siʻa kāinga, huanoa ʻa e ʻEiki na. Pea tau tui te ne lava ʻetau ngaahi faingataʻa, ʻo tau nofo fiefia, taau mo hotau monūʻia. māfumaki. Mau teʻiapaʻa ʻi Pangai Lahi. Ke hapai atu homau fatongia mei langi taetaea. Ke ʻatu hoʻo ʻinasi ki he langi tuʻo teau na. He tōkanga ʻo e fakafetaʻi kuo koloaʻia ai ʻa e monūʻia ʻo e hala fononga ʻo e kakai kuo tauhi ʻe Hoʻo ʻAfio. Mau fakahā ʻi he houa ni ʻo kau fakataha mo e Finemāmenite, kei tala pē he ʻotu kaveinga, kei nofo pē ongo ʻaulola, kei fai pē he kaniva ʻa hono fakafaʻahitaʻu ʻo e koloa ʻa e ʻAfiona. Kei toʻulu pē ʻulufonua. Teʻeki ha toʻutangata kuo masiva. Ngata ai ena ʻoku kei fonu momona he tufunga poto ʻa e ʻAfiona. Pea lea mai Lolofonua, ko e koloa ia ʻa Hoʻo ʻAfio. Kuo ke ʻomi ʻa e poto kehekehe ke mau ʻatā ki ai. Pea mau kau fakataha atu mo e kau selafimi ʻo loto tatauna he tala ʻo e tāpuhā, ʻo e tāpuhā ʻo Sihova Sāpaoti. Mau fiefia ʻi he hoʻatā ni. Mau tuʻu he kelekele ʻo e feʻunga. Homau vaivai, homau masiva. Kuo ke talafungani ʻiate kimautolu, te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē. Ko hoʻo tōkaikolo ʻiate kimautolu, ko e koto vaikauaki. Ko hoʻo tōkaikolo ʻiate kimautolu, ko e koto maama. Pea ko Hoʻo ʻAfio ko e taulanga ū. Mau koloaʻia ai he ʻaho ni. Mau tuʻu he taulanga ʻo e fakafetaʻi. Ke hapai atu ʻa e loloto ʻo e ʻelito ʻo e tautakele. ʻOku hounga kiate kimautolu ʻa hoʻo ʻofa. He naʻe tala ʻe māmani ʻe toka ʻa e vaka Hoʻo ʻAfio. Ka kuo mau feia ʻa e ʻinasi ʻo e Fisiʻinaua, ka heʻikai toka ʻa ʻene kaveinga. He ko ʻene tuʻu lā ki he moʻui taʻengata. Mau fiefia ke fakafetaʻi he loto fale ʻo e tauʻau ʻoku mau fai ʻi hoʻo ngāue. Kuo fakapapauʻi mai he tala hoʻo folofola, te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē. Pea te mau toe sio ki hai he ʻaho ni. Pea te mau toe lea ki hai he ʻaho ni. Pea te mau toe hapai ki hai he ʻaho ni. Ko Hoʻo ʻAfio ko e koloa tō mei langi, ʻa e fale maama ʻo e ʻapi ko Maamaloa he Ako. Ko e koloa ki he talaʻanga ʻo e folofola Hoʻo ʻAfio. Ko e hala fungani ʻa hono tānaki e kaungā pilikimi ki ʻitāniti na. Pea ko e ʻamanakiʻanga e toʻutangata, he ko eni mo e kahaʻu. Mau fiefia ke hapai atu ki Hoʻo ʻAfio. Ko e kātoanga ʻo e ʻaho ni, kuo mau kau he meʻe, kuo mau tuʻu kuo tau e langi. Pata hela kuo tuʻu, ka naʻe ʻikai ke mau matuaʻi ʻa hono hala fononga, ko Sātai pē, feʻunga mo homau vaivai. Mau fakafetaʻi atu kiate koe ʻOtua, ʻa hoʻo hiki hake ʻa e tō ki lalo. Mālō e aʻu mai e ʻaofinima ʻo Hoʻo ʻAfio, ʻo taki atu ʻa e hema māʻoni. Naʻe ʻikai toe ʻilo ha potu ke fai ki ai ha ū. Ka fakafetaʻi ko e nima ʻo Hoʻo ʻAfio. Kuo ne tataki mai ʻa e hala fononga ʻo e siasi ke mau ʻuhinga he ʻaho ni ʻa e kātoanga fakafetaʻi ko eni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, mau ʻoatu pē ʻa e lāngilangi ki hoʻo ʻAfio. He kuo mau taʻimālie he kaukaua ʻa e ʻAfiona. Kuo talafungani he folofola, pea mau fakamoʻoni ki ai he ʻaho ni. Mautolu eni e kau mafasia. Kuo ʻikai ke mau tuku pe fufū. Ka kuo mau fataki mai ʻa homau mafasia ʻo tuku atu ki hoʻo ʻAfio. Ko ia hoʻo ʻAfio ʻa e kau mo e lahi hoʻo ʻAfio. Hono ʻauha ni e vaihala ʻa ko eni mo e kahaʻu. Kae ʻiloa ʻa e tata fale ʻo māmāloa he ako, ʻe Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Vahefonua Seiani. Ko e loto fale, finangalo hoʻo ʻAfio. Tuku atu ko ia, fai te ua ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni. ʻO ʻofa kiate kimautolu ʻaki ʻa e ope hoʻo ʻAfio, ʻe tonu ʻemau mata, ʻe tonu ʻemau sio, ʻe tonu ʻemau lea, hōifua hoʻo ʻAfio, ʻe fai fatongia ʻoku mau fai, ʻi he ʻaho ko eni. Tau kai kolo, kai kau māfana. Kae hoko mai ko e sevāniti, ʻe fai homau fakaʻau, ʻe kau ʻo finangalo. Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hoko mai atu ʻa e ngāue ʻa e ʻaho ni, mo e toe ʻa e fonongaʻanga ʻa e ʻaho ni. ʻO hangē ko e ʻānaumeli ʻo e ʻaho ni. Mo ke vete ange homau pōpula. Tala homau monūʻia. Ke mau ʻesi atu homau palopalema. ʻO tuku atu ki hoʻo ʻAfio. Ke ʻaʻau e mamafa, kae mau tolo e maʻamaʻa. ʻO loto māʻoniʻoni ʻi he huafa ʻo Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻo hotau lotolotonga. Tapu kia Tēvita Fotofili, houʻeiki e fonua. Tapu kia Mafi Halapouahi. Tapu kia Moʻunga ki Loto. Tapu kia Taulama Siupeli Siliva. Tapu fatongia vahefonua foʻou mo e fale matāpule. Tapu ki he tangata malanga e ʻaho, Reverend Doctor Paula Onoafe Lātū, faiako teolosia, filōsefa, mei he Kolisi ko Siaʻatoutai, kuo ui ʻe he ʻOtua ʻi he fakahoko ʻa e kosipeli ʻo e ʻaho ni. Tapu ki he Palesiteni ʻo Faifekau, Toketā ʻAlifeleti Malakai Mone, mo e Palesiteni Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, taʻu 1998, 2010, ʻoku ne ʻi heni. Tapu ki he Faifekau Sea Pule ʻo e vahefonua, Free Wesleyan Church of Tonga District Australia Incorporated. Tapu Faifekau Uēsilē Taufotoʻakoi, Faifekau Haʻofanga Faingaʻa, mo e kau faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, vahefonua ʻAositelēlia. Tapu kia kimoutolu e kau taki lotu, ʻomi ʻe he ʻEiki ke tau feohi he ʻaho ko eni. Faifekau mei he Siasi Uēsiliana, Metotisi, taki lotu pea mei he Tongan Fellowship Church, māmāloa fine, pea mo e kau hiva he ʻaho ko eni. ʻE fakatapu, talēkita mūsika Maʻimoa Hivofua, Tolotā ne Makasini, kae ʻumaʻā kimoutolu, houʻeiki mo e kāinga Tonga, kuo ʻomi ʻe he ʻOtua ʻo tuku ʻi he vahefonua Lōpini, Militula mo kinautolu kuo lava mai ke u fakafofonga ʻi he Siasi Tapu, he lea talitali ʻaho ko eni, mo ha ongoongo ki he ngāue kuo ikuna. Tēvita Fotofili, ʻoku meʻa heni, ko e tala ʻa Tonga mei he senituli 10, ʻo ngata ki he Tuʻi Tonga fakamuimui ko Laufilitonga he senituli 19. Kae nofo e ongo haʻa tuʻi ʻa Takalaua mo Kanokupolu, ʻo na ʻilo hona ʻuhinga ʻe tefito ia kimoutolu. Aʻu mai ki he ono e kuonga, tau fakamoʻoni, kei fai pē tauʻaki sika ʻi Haʻa Tuʻi Tonga mo Kauhalaʻuta. ʻO meʻa heni, ʻe fakafofonga ʻEne ʻAfio, Tama ko Taufa ko Kingi Siaʻa Tupou Ono. Maʻimoa ako, naʻe langolango kia Tāufaʻāhau Tupou Fā. Tuʻunga ai ʻa e huafa kuo tuku ʻi Vāhenga Vikatōlia, māmāloa he ako, proficiency in education. A reminder to us Tongans, faith in God and good education will always go together. Ko ia Tēvita, fakafetaʻi e maʻu koloa ʻo meʻa heni. ʻO langilangi houʻeiki e fonua. Kae pehē tangata malanga, kuo ʻomi ke ne fakakoloa e ʻaho ko eni. Pehē ki he Feituʻu na, ʻAlifeleti Malakai Mone, Faifekau ʻOlioni Kupu, mo e setuata langa e ʻaho ko ia, ko Filimone Uhi, kae ʻumaʻā e faifekau tokanga ki heʻemau ngāue fakavahefonua, Keipueli Fita Tauʻatāina, mo e toetoenga Naʻa nau langa e ʻapi ni, hūfia. Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Ka ko Princess Nanasipauʻu ia 2002. ʻE fononga e ʻapi ni. ʻA e ngaahi fakatamaki. ʻOku ʻikai ko ha folau. ʻIkai ʻi ai hano matangi. ʻE fetukuaki e kakai he ngaahi koloa ʻoku mole. Seuke. ʻE hoko hake e kuonga ko eni. Ui ʻa Faifekau Matufonua Fatafili, ʻa Fakafaingaʻa mo e kau faifekau mou tuʻu hake ʻo kumi. Koloa kotoa pē ʻoku mole he lao, ʻe fakafoki ʻe he lao. Tuʻutuʻuni Fakamaauʻanga Lahi ʻo Niusauele. Mou totongi e paʻanga ʻe 350,000. Mei Nōvema 2017, Nōvema 2018. Tulitulifua ʻa e kiʻi toetoenga. Lea mei he Tohi Tapu. Toetoenga. Ko e kakai naʻe tui ʻOtua. ʻO nau totongi e 350,000. ʻO ikuna he 2018. ʻOmi mo hono ngaahi pepa fakalao. Tauhi. Ko e kamataʻanga ē. Ko e ngāue ʻoku fai he koloa ko ē. Hili ai mo e faifekau e vāhenga, Fisipuna Tuiaki, siʻi ngaahi fāmili ʻoku mou ʻi heni. Moutolu kotoa mei he ngaahi siasi fekauʻaki, ʻikai feʻunga ha lea. Fai ʻa hoʻomou talitali. Kuo aʻu ē ki Arnhem Land. Heni e faifekau Samiuela Marika. Pea mo hono hoa faifekau Teilulu Marika. Ko e ola ē, Maʻimoa Tupoufā, Alfred Moni, fonua. Mo kumi e kakai ʻanautolu e fonua ko ena. Ola e kumi ko ia, ia e kau faifekau ʻApolisinale ai. ʻOku nau ʻi heni he ʻaho ni, ʻo fakafofonga siʻonau talitali lelei kinautolu he ʻaho ko eni. The indigenous people of Australia need your prayers. Fiemaʻu ʻe he kakai ko eni ʻa e lotu ʻa e kakai Tonga. They are proud to call their church Free Wesleyan Church of Yolngu. Meʻa ange, kāinga, nau mai pē he ʻaho ko eni, fakahaaʻi homou haohaoa, ʻenau tui ki he ʻOtua, ko e ola ʻa e toutai tangata, mei ʻaneafi ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ka ko ena ʻoku nau ʻi heni, mo e faifekau Papa ʻOlioni Kupu, fakafofonga mai, faifekau Paula Lātū, faifekau Alfred Malakai Mone, mo fakaʻosi ʻa e ʻikai ko ha lau fānau ia. Tau ʻi heni he ʻaho ni, fakahaaʻi he ʻOtua Māfimafi, te ne taki kitautolu ha moʻunga, te ne tuku kitautolu ke tau hifo ha teleʻa. Heʻikai te tau tuēnoa. Pehē ʻa e ʻaho ko eni, māmālohi fine. Toʻu tangata ena ʻa Kolisi Tupou, Palēmia ʻi Tonga he ʻaho ni. Nofo holo pē nautolu, pō hiva mo ʻotu. Fanongo pē he hingoa Māmālohi, ʻa māmālohi fine, ʻio. Helo ena homau taʻu. Pōpoaki māmālohi fine, ngaahi siasi fekauʻaki. Homou fale. Ha meʻa ʻoku mou fiemaʻu ke mou langa ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Homou fale. He tau fekauʻaki lelei. He mo e hanga atu ʻa e faifekau sea pule ko eni. Ka kakai, mo ha ʻeiki vaka poto, kae noʻo hono vaka ʻi uafu, ʻikai lau ha ʻeiki vaka. ʻEiki vaka potoʻi tala mai, kuo pau ke ʻalu ʻo matangia, ʻo ne lava haofaki ha kakai. ʻIkai ui ai ʻOtua ke mou meʻa heni. Fai siʻono tokonia ʻetau langa puleʻanga ʻOtua. Taha pē puleʻanga ʻoku tau maʻu ki ai. Tau fou ʻi he ngaahi vaka kehekehe. Taha pē ʻetau tāketi. ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia kātoa ko ia ʻoku ou fakafofonga kiate kimoutolu. ʻA e talitali loto houngaʻia. Ke mou meʻa mai he ʻaho ko eni. Leva e malanga tau. Fekau, haʻu ʻo Lāsani. ʻAki mai ʻo mai mamaʻo ke ʻuhinga polokalama ʻa mautolu. ʻOfa. Saame 84. Te u lau atu pē Saame, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku tokolahi e niʻihi. ʻIo. Fakamolemole kau muimui pē polokalama, kau lau pē tali atu. ʻE Sihova, mo hoku hosite, hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻa ho ngaahi nofoʻanga. ʻOku ou laumālie ʻi hoku poongia, ki he ngaahi nofoʻanga ʻo Sihova. ʻOku ou kakanoni, ʻo tangi ki he ʻOtua moʻui. Seuke, kuo maʻu fale ai ʻe he kiʻi manupuna, mo e pekepeka hono pununga. Pea kuo ne tuku ki ai hono fanganga. ʻO ofi ki hono ngaahi feilaulauʻanga, ʻEiki Sāpaoti, ʻa hoku Tuʻi mo hoku ʻOtua. Monūʻia ā ka ko e tangata ʻoku ʻi he ʻAfiona ʻene falala. ʻOku nau loto ʻaki ʻa e ngaahi hala, ʻa e ngaahi ʻOku nau ʻalu ʻi he ngaahi māluhi ki he māluhinga. ʻOku nau hū ʻi Saione ʻi he ʻao ʻo ʻElohimi. ʻOtua ko homau Fakaolangaʻu, hanga mai ʻo ʻafio ʻi he fofonga ʻo hoʻo pani. Ko Sihova ʻElohimi, ko e laʻā mo e fakaū ia. ʻOku foaki ʻe Sihova ʻa e kelesi mo e kolōlia. ʻE ʻikai te ne mamaeʻi ha lelei ʻe taha meiate kinautolu ʻoku laka hono hala. ʻE Sihova, monūʻia ko e tangata ʻoku ʻĒmeni. Ua e lēsoni ke lau maʻatautolu, palōfita ko ʻAisea, vahe 55, ʻuluaki ki he 13. ʻAisea 55, ʻuluaki ki he 13. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki: ʻEni, ʻilonga ʻa e fieinua, haʻu ki he ngaahi vai. Mo ia foki ʻoku ʻikai haʻane paʻanga, ʻomi pē, tokonaki ʻo kai. ʻIo, mou ʻomi pē, fakatau uaine mo e huakau, taʻe ha paʻanga, pea taʻe ha totongi. Ko e ʻuhinga hoʻomou ʻatu paʻanga ki he ʻataʻimā, ko e fua hoʻomou ongosia, ko e meʻa ʻoku ʻikai fakamākona. Pea mou fanongo kiate au, ʻo kai ʻa e meʻa ʻoku lelei, pea ke hākahaka homou laumālie ʻi he kai meʻa ngako. Fokotuʻu telinga mai, pea ʻomi kiate au, fakafanongo kae moʻui homou laumālie. Pea te u fai maʻamoutolu ha kovinānite taʻengata. Ko e ngaahi talaʻofa kia Tēvita, ʻa ia kuo pau. Vakai, kuo u tuku ia ke fakamoʻoni ʻe he ngaahi kakai, ko e ʻEiki, ko e angi ki he ngaahi kakai. Vakai, te ke ui ha fuʻu kakai naʻe ʻikai te ke ʻiloa. Pea ko ha fuʻu kakai naʻe ʻikai te nau ʻilo koe, ʻe he fale kiate koe, koeʻuhi ko Sihova ko ho ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻi he tapuhā ʻo Sihova, hono kuo ne ngaohi koe ke ngingila. ʻI vili ki he ʻEiki lolotonga ʻoku vala maʻu. Ui kiate ia lolotonga ʻene kei ofi. ʻE liʻaki ʻe he angahala hono ʻalunga, mo e tangata kovi ʻene fakakaukau. Pea ke ne foki ki he ʻEiki, pea ke ne ʻaloʻofa kiate ia. ʻIo, ki hotau ʻOtua, ʻe lōlahi ʻene fakamolemole. ʻOku taha ʻeku ngaahi fakakaukau, pea taha haʻamoutolu. Pea ʻoku taha homau ʻalunga, pea taha ʻoku, ko Sihova ia, mei he taʻehāmai. ʻE hangē ʻoku māʻolunga e langi ʻi māmani, pehē ʻoku māʻolunga hoku ngaahi ʻalunga ʻi he ngaahi ʻalunga ʻomoutolu. Ko ʻeku ngaahi fakakaukau ʻi he fakakaukau ʻamoutolu. ʻE hangē ʻoku hifo ʻa e ʻuha mo e sinou mei langi, ʻo ʻikai te ne foki ki ai, kae ʻoua ke ne fakaviviku ʻa e fonua, ʻo ngaohi ia ke fakatupu maʻa mo e laku muka mai. ʻO ʻoua foki ke ʻi ai ha tenga maʻa e tenga tūtuuʻi, mo ha meʻakai maʻa e fakafiekaia. ʻE pehē pē ʻeku lea ʻoku ʻalu atu mei hoku ngutu, ʻe ʻikai foki ngeʻesi mai, kae ʻoua te ne fai ʻa e meʻa ʻoku loto ki ai, mo fakaaʻu ʻa e meʻa ne u fekau atu ai ia. He te mou hū ki tuʻa mo e fiefia, ʻe taki atu kimoutolu mo e melino. ʻE ngaahi moʻunga, mo e ngaahi hoosi tē, te nau pā mavava ʻi hoʻomou hā mai, ʻi heʻenau hā mai. Pea ko e ʻakau kotoa ʻo e vao ʻe pasipasi nima. ʻE ʻoho hake ʻa e paini ʻo fetongi ʻa e talatala. Pea ʻe ʻoho hake ʻa e maile ko e fetongi ʻo e hefa. Pea ʻe tupu ai ʻa e huafa foʻou ʻo e ʻEiki, ʻa e fakaʻilonga taʻengata ʻo ʻikai motu. ʻĒmeni. fakamālō ki he mātuʻa ʻi muʻa ʻi he fakalāngilangi ʻOtua kuo fai. Huafa ko eni Hifo Fua, ko e huafa naʻe fakahuafa ʻaki ʻEne ʻAfio, ʻi Tupou Ua, ʻa e Maʻimoa ʻi Kolofoʻou. ʻUhinga lea Hifo Fua, ko e hifo fua ʻa e pōvai. Naʻa ne fokotuʻu ia, ko ʻene fakalāngilangi ki he ʻuluaki fā ʻi heʻene tau naʻe fai ke fakangata e tui tēvolo ʻi Tonga. Kae tali e lotu faka-Kalisitiane. ʻI he tau fakamuimui ʻo e 1837 ki he taʻu 1852. Toki liliu e Taʻahine Kuini ki he Maʻimoa Māʻopa. ʻI he finangalo ʻa ʻEne ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā, ʻe ʻomai e huafa ko eni ki Pulelaʻā. Ko e Maʻimoa, ko e hiva fakalāngilangi ki he ʻOtua, ka ko hono fekau, ko e taimi ʻoku tau hiva ai, ko e kau Uēsiliana ʻoku ava e matapā ʻo hēvani, pea ʻoku hifo fua ʻa e folofola ke ne fakangata e angahala mo e mate. Ka tau ʻinasi mo e taʻengata. Mālō atu e talēkita mūsika ʻa e Maʻimoa Hifo Fua, Pelea Toutai, kae ʻumaʻā e kau ifi, pehē ki he kau hiva. Mālō mo e fakalāngilangi ʻOtua. Mālō. ʻUluaki lēsoni pea mei he Fuakava Foʻou, ʻoku hā ia he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Sione, vahe 5, veesi 1 ki he 12. ʻUluaki ʻipiseli ʻa Sione, vahe 5, veesi 1 ʻo tuku ki hono 12. ʻA ia ʻoku hā he peesi 319 ʻo e Fuakava Foʻou. Ko ia kotoa pē ʻoku tui ko e Mīsaia ʻa Sīsū, kuo fanauʻi ia mei he ʻOtua. Pea ko ia kotoa pē ʻoku ʻofa kiate ia naʻe fanauʻi, ʻoku ne ʻofa foki kiate ia kuo fanauʻi mei heʻene ʻAfio. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau ʻilo ai ʻoku tau ʻofa ki he fānau ʻa e ʻOtua, ʻo ka tau ka ʻofa ki he ʻOtua, mo fai ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Ko eni ia ʻa e ʻofa ki he ʻOtua, ʻa ʻetau tauhi ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Pea ʻoku ʻikai ke fakamafasia ʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Koeʻuhi ko ia kotoa pē kuo fanauʻi mei he ʻOtua, ʻoku ne ikuna ʻa māmani. Pea ko ia ʻa e foʻi ikuna naʻa ne ikuna ʻa māmani, ʻa ʻetau tui. Ko hai ia ʻoku ikuna ʻa māmani? ʻIkai ko ia pē ʻoku ne tui ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua? Ko eni ia e tokotaha naʻe fou mai ʻi he vai mo e taʻataʻa, ʻa Sīsū Kalaisi. ʻO ʻikai ʻi he vai pē, ka ʻi he vai mo e taʻataʻa foki. Pea ko e Laumālie ia ʻoku fakamoʻoni, he ko e Laumālie ko e fakamoʻoni ia. He ʻoku tolu ʻa e fakamoʻoni, ko e Laumālie, mo e vai, mo e taʻataʻa. Pea ʻoku taha ʻa e fakamoʻoni ʻa e tolu ko ia. Kapau ʻoku tau tali ʻa e fakamoʻoni ʻa e kakai, ka ʻoku lahi hake ʻa e fakamoʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ko eni ia ʻa e fakamoʻoni ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa e fakamoʻoni kuo ne fai ki hono ʻAlo. Ko ia ʻoku tui pīkitai ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ne maʻu ʻi hono loto ʻa e fakamoʻoni ko ia. Ko ia ʻoku ʻikai te ne tui ki he ʻOtua, kuo ne tuku ko e loi ʻa ʻene ʻAfio. Koeʻuhi ko e ʻikai te tau tui ki he fakamoʻoni kuo fai ʻe he ʻOtua ki hono ʻAlo, pea ko eni ia ʻa e fakamoʻoni, kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e moʻui ko ia ʻoku tuʻu ʻi hono ʻAlo. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ko eni ke fakahiva. kakai ne ke ui mai mo fakamoʻui. ʻIo ko koe ko e ala moʻoni mo e moʻui. Toe ala mai ʻEiki ʻaki hoʻo meesi. ʻEiki ko ʻemau lotu kia koe ke ke ʻafio mai. Ki ho kakai ne ke ui mai mo fakamoʻui. ʻIo ko koe ko e ala moʻoni mo e moʻui. Toe ala mai ʻEiki ʻaki hoʻo meesi. Toe fakaakeake pē. Toe fakaakeake pē. ʻI he Tongan Christian Fellowship, ʻi Robin Bay, mālō ʻaupito e hiva. ʻE tui ʻa Sione Uēsilē, ko e taimi ʻoku tau hiva ai, ʻoku tau lotu ki he ʻOtua, pea tau malanga ki heʻene kosipeli. Fakafetaʻi lotu. Fakafetaʻi malanga. ʻOku fiemaʻu e fakaakeake ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he potu ko eni. Fakafetaʻi maʻu koloa. Mālō ʻaupito. Folofola fakaʻosi ʻe maʻu maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni. Toʻo ia mei he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa ia fai ʻe Mātiu. Vahe 11, ko e veesi 28 ki hono 30. Mātiu vahe 11, veesi 28 ki he 30. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e folofola: Haʻu kiate au, ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te u fakamālōlō kimoutolu. ʻAi ʻeku ioke kia moutolu, pea mou ako ʻiate au. He ʻoku ou faʻa kātaki mo anga fakatuʻa, pea te mou ʻilo ha mālōlō ʻi homou laumālie. He ko e ioke ʻaʻaku ʻoku molū, pea ko e kavenga ʻaʻaku ʻoku maʻamaʻa. ʻĒmeni. Tapu ki he Toutai ʻOtua ʻetau lotolotonga, kau hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki atu mei muʻa ni, kae ʻumaʻā ʻoku ke fai talanoa maʻa e fānau mo e toʻutupu. I'd like to thank God for this privilege, and I'm honored to be given this opportunity to do the children's talk for today and also for the youth. My theme for today is, Who do we seek? From one of the readings in Isaiah chapter 55, and the verse 6 says, "Seek the Lord while he may be found, call on him while he is near." Who do we seek? Children and youth of today, there's a lot of things in society that we seek. We seek for better education. We seek for better employment. We seek for better materialistic things in our lives. But do we ever think about our spiritual lives? Do we ever think about there will be a time when God will call us again? And the verse says, "Seek the Lord while he may be found. Call on him while he is near." Young people and children of today, and as we gather today to celebrate and also to give praise to God for what he has blessed us with, remember, what we need is God. In order to find God, we must seek him. Call on him while he is near. Thank you and God bless. Mālō, mālō ʻaupito. Himi hono ua ko e 476. 476. ʻA e kolo ʻo e Tuʻi Lahi, Selusalema ē. ʻIo. Ko ho mālohi mo masani, mālō ē, ʻe ngalo nai ʻafē? Takatakai hangē ha ʻā. ʻIo. Moʻunga māʻolunga. Mālō ē. Tuʻu ʻi he maka taʻengata ho ngaahi fuʻu tuʻunga. Valu e veesi. Tā ko Mataʻikoloa ē, ʻio, he hau ko ʻAtonai, te tuʻu ʻa hono temipale ʻi hoku ʻatamai. Veesi fakaʻosi. ʻE kapa hoku ʻakoa, ʻio, ʻe fakahonge mai. ʻOni ʻaupito. Kuo ʻa ʻAtonai kotoa. ʻOni. ʻA e ngaahi matavai. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te u fakamālōlō kimoutolu. ʻAi ʻeku ʻioke kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. He ʻoku ou faʻa kātaki mo anga fakatuʻa, pea te mou ʻilo ha mālōlō ʻi homou laumālie. He ko e ʻioke ʻaʻaku ʻoku molū, pea ko e kavenga ʻaʻaku ʻoku maʻamaʻa. Kaveinga: Ko Sīsū ʻoku māfana ai, ko Sīsū ʻoku maama ai, māfana ai hoku ʻatamai, moʻui hoku laumālie ko ʻene fakamolemolehia. He ʻamanaki kolōlia, māmāloa he ako, ko ʻene ngāue fulipē. Telia naʻa taku kuo ʻatā ha ngutu mulea he ʻaho kātoanga ʻa e Tonga. Naʻe ʻikai ʻete lavelaveʻiloa, te u lave he koloa ʻo e ʻaho ni. Ka ne ko ha kapo pē, ka ko e taʻeʻiloa kita. ʻOku meʻa ʻene Palesiteni mālōlō, ko e tuʻukimuʻa mei he konifelenisi ʻa e pule ʻa Vahefonua naʻe tāvai talu mei he kamataʻanga ʻo e folau ni. ʻA e faifekau ʻi ʻAkala naʻa ne fakatau pea langa e ʻapi ko Māmāloa he ako. Faifekau mālōlō, kae ʻumaʻā e kau faifekau mālōlō naʻa nau mateaki he fononga. ʻAho ni moʻoni e lea Tonga, nofo e fononga kae ui e moa. Pea ka ne ko ha moa pē he fanganga, ʻe ala kātakingofua. Ko e ʻaho ni, kuo nofo e tangata kae kailao e taʻeʻiloa. Mālō e ʻofa Sīsū, he taʻeʻiloa ke maama ai ʻa hoku ʻatamai, ke māfana ai ʻa hoku laumālie, pea moʻui ai ʻa hoku loto mo ʻeku moʻui, ʻo ʻamanaki ki he kolōlia ʻo ʻitāniti. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia Tēvita mo Houʻeiki. Tapu ki he Faifekau Pule ʻo e Vahefonua. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Pea ʻoku ou fakatapu kia Mafutoki Felenite mo e fakatapu kakato kuo ne aofaki ʻo kamata ʻaki ʻa e fatongia mamalu ni. ʻAtā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakamonū ʻa hoku koloa kuo u lave ai ʻi he ʻaho kātoanga ni. Ke fakahoko atu e ʻofa mei he konifelenisi mei Tonga ki he kau Uēsiliana kotoa pē, mo Tonga kotoa pē, ʻoku ke tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku nounou e taimi, ʻoku vave ʻene haʻu, pea ʻoku vave ʻaupito. Tali ʻa Sīsū ki heʻete moʻui. ʻOku ne hāʻele mai ke fakamaau. Moʻoni e taʻanga Hepelū, ko e ʻikai ha meʻa naʻe ngaohi ʻe taʻeʻatā ki heʻene ʻAfio, ʻoku telefua pea tokaimaʻananga e meʻa kotoa pē kiate ia te tau fakamaau ki ai. Ko Sīsū Kalaisi ʻa ʻetau mataʻikoloa. Potu folofola ʻoku hā he Kosipeli naʻe hiki ʻe Mātiu vahe 11, veesi 28 ki he 30. ʻOku ou tokanga ki he ngaahi kupuʻi lea ko eni: Haʻu kiate au, ko e folofola ia ʻa Sīsū, ʻa kimoutolu ʻoku fakaongosia mo mafasia. Hono ua, ʻai ʻeku ʻioke kiate kimoutolu. Hono tolu, ako ʻiate au, he ʻoku ou faʻa kātaki mo anga fakatuʻa. Kosipeli naʻe hiki ʻe Maʻake, ʻe Mātiu, ʻoku fā hono kaveinga. ʻUluaki, ko e kosipeli ke fakakakato e ngaahi palōfisai mo e ngaahi hohoko kotoa pē naʻe fokotuʻu he Fuakava Motuʻa. Talanoa ki ai Mātiu vahe 1 veesi 1. Ko e tohi hohoko eni ʻo Sīsū Kalaisi, ko e hako ʻo ʻĒpalahame, ko e hako ʻo Tēvita. Mātiu vahe 5 veesi 17. Naʻe ʻikai te u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi ʻa e lao pe ko e tohi palōfita, ka ke fakakakato. Kaveinga hono ua, ko e kosipeli naʻe hiki ʻe Mātiu, ko e kosipeli ki he siasi. Ka ke fiemaʻu ha meʻa fekauʻaki mo e siasi, lau e kosipeli naʻe hiki ʻe Mātiu. Mātiu vahe 16 veesi 18 ki he 20. Folofola ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, ko hai au ʻi hoʻomou lau? Pea tali ʻe Pita, ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Pea tali ʻe Sīsū kiate ia, ʻi he funga maka ni te u langa ai hoku siasi. ʻOku ʻikai langa ha siasi ʻi ha Pita. ʻOku langa e siasi ʻia Sīsū Kalaisi, ko e Mīsaia ʻa e ʻOtua. Kaveinga hono tolu ʻa Mātiu, ko e kosipeli ʻo e fekau lahi. Mātiu vahe 28 veesi 18 ki he 20. Kuo tuku kiate au ʻa e mafai kotoa pē ʻi langi mo māmani. Ko ia ke mou ō ʻo ngaohi e ngaahi kakai kotoa pē ke hoko ko ʻeku kau ako, ʻo papitaiso kinautolu ki he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea akoʻi kinautolu ke nau talangofua ki he tuʻutuʻuni kotoa pē ʻaʻaku. Ko e palōmesi, te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻe au, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Kaveinga hono fā, ko e kosipeli ako. ʻI heʻetau ʻi māmāloa he ako, ʻoku ou fakahū atu he kaveinga ko ia ʻa Mātiu, ko e kosipeli ako. Mātiu vahe 11, veesi 28 ki he 30, he folofola ʻa Sīsū, ako ʻiate au, he ʻoku ou faʻa kātaki mo anga fakatuʻa. Pea ko ʻetau veesi malanga ia ʻi he ʻaho ni. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu fakaongosia mo mafasia. Ua, ʻai ʻeku ʻioke kiate kimoutolu. Tolu, ako ʻiate au. Ko Sīsū ia. Haʻu kia Sīsū. ʻOku tau lotu ki he ʻOtua naʻe haʻu. ʻOku ʻikai ko ʻetau lotu ko ʻetau ʻalu ki he ʻOtua. Tau lotu ki he ʻOtua naʻe haʻu. Ko e ʻuhinga e lea haʻu ʻi heʻene hā ʻi he kosipeli, ko e haʻu mo e ʻalu. Pau ke meʻa ke talanoa ʻe Mātiu vahe 14 veesi 22. Fekau ʻe Sīsū ʻene kau ako, mou muʻomuʻa ki he kauvai. Pea heka e kau ako ki he vaka ʻo folau atu he tahi Kāleli. Ko e tahi Kāleli ko hono lōloa maile ʻe 13, hono fālahi maile ʻe 7, fute ʻe 580, below the sea level. Pea ke meʻa ange ki ha fuʻu luo pehē, ka hifo e matangi mei he funga moʻunga, ʻoku ne taaki e vai ʻo hangē ha ʻahiohio. Lolotonga e folau ko eni ʻa e kau ako, tō mai ʻa e matangi fakaʻahiohio ʻo e tahi Kāleli. Pea nau moʻutāmakia he folau. ʻI he lea Tonga ko e halifoea. Naʻe halifoea e kau folau, he naʻe ʻikai toe ha meʻa ʻi he vaka ke nau falala ki ai. Lolotonga ʻenau halifoea, luelue mai ʻa Sīsū he fukahi vai. Pea hanga atu ʻa Pita ʻo sio atu. Pea fehuʻi ʻe Pita kiate ia, Sīsū, kapau ko koe, fekau ke u ʻalu atu. Pea folofola mai ʻa Sīsū, haʻu pē. Ka pehē mai ʻa Sīsū haʻu, ʻoku ʻuhinga ia ko e haʻu mo e ʻalu. Ka ʻoku ʻuhinga ia ki he meʻa ko eni. Kakai Tonga, ʻoku ʻikai ko koe ʻoku haʻu, ko au ʻoku ʻalu atu. Pita, haʻu pē he ʻikai ko koe ʻoku haʻu, ko au ʻoku ʻalu atu. Pea ʻi hoʻo fakamamaʻu kiate au, heʻikai te ke ngoto he vai. Taimi pē naʻe hiki ai e fofonga ʻo Pita ʻo sio ki he matangi mo e peau, ngoto hifo ʻa Pita he loto vai. Kāinga, fekau ʻa Sīsū he ʻaho ni ki Tonga kātoa pē, haʻu. He ʻoku ʻikai ko koe ʻoku haʻu, ko au ʻoku ʻalu atu. Tau lotu ki he ʻOtua naʻe haʻu. Ngaahi lotu lalahi ʻo māmani ʻoku tefito heʻenau ʻalu ʻo kumi e ʻOtua. Pea ko e meʻa ki he ngaahi lotu ʻInitia, lotu ʻe taha ʻoku nau ō ʻo kumi ʻa e ʻotua ko Atman. Lotu ʻe taha ʻoku nau ō ʻo kumi ʻi he fakakaukau ʻa e tangata, tokua ʻe maʻu ai e ʻOtua. Lotu ʻe taha ko ʻenau kumi ki he palōfita. Lotu faka-Kalisitiane, lotu ʻe naʻe haʻu. ʻOku ʻikai ko koe ʻoku haʻu, ko e ʻOtua ʻoku ʻalu atu. Ka ke kamata mai, he ʻoku ʻalu atu ʻa e ʻOtua kiate koe. Naʻe haʻu ʻa e ʻOtua ki Tonga. 1797 ki he 1799, fakapoongi ʻe Tonga ia e kau faifekau. Teʻeki ke lava e fatongia ʻo Tonga, kole fakamolemole ki Pilitānia, he ʻomai e kau faifekau mo e lotu, ka tau hanga ʻe tautolu ʻo fakapoongi. Ko e mala ia ʻoku kei tuku he fonua, ʻoku fiemaʻu ke lotu ki ai ʻa Tonga. Tuʻutuʻu mai e kau faifekau Uēsiliana 1822, Salole ki muʻa. ʻOku ʻikai ko e faifekau naʻe haʻu. Ko e haʻu ʻa e ʻOtua mo ʻene kosipeli, ko e haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fakaafeʻi e Tonga kotoa pē, haʻu kiate au. Haʻu kiate au, ʻa kimoutolu ʻoku fakaongosia mo mafasia. Fakamolemole ʻa Tēvita mo houʻeiki. Anga faka-Tonga ko e anga fakaongosia mo mafasia. Kavei koula ʻe fā, fakaʻapaʻapa, fakaakiakimui, taʻefeʻauna, ʻofa ongongofua. Ngaahi kafa ko ia, kafa fakaongosia mo e kafa fakamafasia. Naʻe muʻomuʻa ʻe Tonga hono tauhi ʻa e ngaahi feveʻi tapui mo e vāfeʻinofi ko ia. Naʻe mafasia mo ongosia ai. ʻA e haʻu ʻa Sīsū ʻo tūʻuta ʻi muʻa, ʻo talitali he houʻeiki Haʻatakalaua. ʻE tali ai e tangata ko Fatu. Fatu ko e ʻalo ia ʻo Mulikihaʻamea, Tuʻi Haʻatakalaua fakamuimui taha naʻe fakapoongi tekiu he tau Fakalelemoa 1799. Talitali ʻe Fatu ʻa e faifekau. Pea ne tauhi muʻa ʻo langa ai e fale ʻo e lotu, fai ai e lotu ʻi muʻa. ʻOsi pē taʻu ʻe taha mo e ngaahi māhina, ʻikai ke matuʻuekina ʻe he faifekau ʻa e fuʻu fefeka ʻo e anga fakafonua. Pea ne kole ke ne foki. Ka naʻe ʻi ai ʻa e ola ʻo e kosipeli ko ia pea mo Sīsū Kalaisi ʻene haʻu ki Tonga. Hono ola, foha ʻo Fatu ko Tungī Halatuituia. Naʻa ne toka poʻuli ʻo lika. Senituli 19 ʻo sio ki he fefine ʻoku hā mo e ongo foʻi ʻina kava mālohi. Tāpuni siliva ʻo tuku mai ki hono tafaʻaki pea tafoki e fefine ʻo ʻalu. Pea ofo hake toka ʻa e ʻeiki ni. Lolotonga ko ia ʻoku ʻi muʻa he taimi ko ia e faifekau misinale ko Stephen Rabone, pe ko Sīveni Lēpone, mei ʻAositelēlia. Pea ʻalu ʻa e tangataʻeiki ki he faifekau ʻo talaange, fakamatala mai ʻeku misi. Pea ko e fakamatala eni ʻa e faifekau. ʻE ʻi ai hoʻo ongo mokopuna ʻe tupu ʻi he fefine ko ena. Pea ko e fefine ko ena mo hoʻo ongo mokopuna, kuonga siliva ia ʻo Tonga ni. ʻE ʻapiako ʻi muʻa ʻo e siasi ʻoku ui ko Tāpuni Siliva, Ko e fakamanatu ia ʻo e lika ko eni, ʻa e foha ʻo Fatu he tali e lotu. ʻA e pehē ʻe he kau hisitōlia naʻe ʻikai ola fakahake loto ʻa Misa Lole ʻi muʻa. Pea tuku noaʻi ʻe he Siasi Uēsiliana, tokua ʻoua naʻa kātoangaʻi e senituli hono ua e lotu ʻi he 2022, kae toki ʻave ki he 2026. Fakamolemole, ko e lika ʻa Tungī Halatuituia mei ʻoku hoko ʻi Tonga he ʻaho ni. ʻOku tau lotu ki he ʻOtua naʻe haʻu, ʻa naʻe haʻu ki Tonga. Hā e meʻa ʻoku hoko? Tupu ia Tungī Halatuituia, Tukuʻaho naʻe palēmia he taʻu 1893, naʻe hala ia Tupou ʻUluaki. Pea tupu ia Tukuʻaho ʻa Tungī mai Lefihi, pea taʻane ʻa Tungī mai Lefihi mo e taʻahine ko Sālote. Pea ʻaloʻi ai e fale ʻalo ʻo ʻEne ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā, Pilinisi Fatafehi Leahake. Fakatatau ki he lea ʻa e faifekau, ko e taʻahine mo ʻene ongo tama, kuonga siliva ia ʻa Tonga ni. He kuo ʻosi e kuonga koula he maʻimoa e ʻuluaki fā. Te tau toki lave ki ai. Hala pē ʻEne ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā, ʻOkatopa 2006. Pā e ongo foʻi hina kava mālohi ko eni ʻi Nukuʻalofa ʻi Nōvema 2006. Lika ki he Tuʻi naʻe haʻu, ko Sīsū Kalaisi. Ko e fakamui mānoa e lea ʻa e faifekau naʻa ne talaange kia Tungī Vaivai. ʻE hoko e ʻulungaanga e kakai ʻo hangē ko e huʻameʻa ʻi he hina kava mālohi. Hā e meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga he ʻaho ni? Kuonga eni e kava mālohi. Taʻu kuo ʻosi fakamāʻopoʻopo mei Sānuali ki Maʻasi, ʻekisiteni kuo hoko he hala puleʻanga he kava mālohi. Fiu taʻofi e ʻaisi, lika ia ʻo e senituli 19. Naʻe haʻu ʻa Sīsū ki Tonga, pea naʻe haʻu kiate koe mo au. Tūtuma Misi Tōmasi, langa e ʻuluaki ako ʻi Kolovai, 1826, fakahingoa ko Nāsaleti. Langa e ʻuluaki ako ʻi Nukuʻalofa, 1828, Misa Tana mo Misa Kolosi. Langa e ʻuluaki ako ʻi Pangai Haʻapai, 1830. Langa e ʻuluaki ako ʻi Vavaʻu, 1831. ʻA e mālie naʻe teuteu ʻe he ʻOtua ʻa e ʻuluaki maamaloa maʻa Tonga. Ko e tangata ko Tāufaʻāhau. Pea ne ʻi Vavaʻu he taʻu 1834. Pea ko e ʻuluaki maamaloa he ako ia. Ko e hanga ia ʻe he ʻOtua ʻo silaʻi ki he Tonga kotoa pē, ʻoku ke lotu ki he ʻOtua ʻoku ʻalu atu, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ʻoku ke kumi ki ai. Pea hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi Vavaʻu, taʻu 1834. Pea aʻusia ia ʻe Tāufaʻāhau mo Lupe Pauʻu ʻi Matangimālie. Pea hiki ʻe Tāufaʻāhau ʻa e lali ko ia naʻe puleʻi ʻaki ʻa Vavaʻu, he puleʻanga Vavaʻu mei Matangimālie ki Makave. ʻE fai ai ʻe Tāufaʻāhau ʻene ʻuluaki malanga, ʻaho 19 ʻo ʻOkatopa 1834. Hōsea vahe 4 veesi 6, ʻoku fakaʻauha hoku kakai, ko e masiva poto. Ko e vīsone ʻa e ʻuluaki fā, ke langa e maamaloa he ako ʻi Tonga. Ke seʻe atu ʻa e fakapoʻuli, kae ʻunuʻunu mai e maama ʻa Sīsū Kalaisi. 1834 ia. Langa ai ʻe Tāufaʻāhau ʻa e ʻuluaki puleʻanga ʻo Vavaʻu, 1838. Fatu ai e ʻuluaki lao 1839, he maama pē ʻa Sīsū Kalaisi. Tuku ai ʻa e fonua ki langi, ʻaho 20 Nōvema, taʻu 1839. Tau lotu ki he ʻOtua ʻoku haʻu, kāinga Tonga. Naʻe haʻu kumi koe, ka ʻoku ke fakamāhauhau ki ai, heiʻilo koe. Fakamolemole, ʻoku ʻikai ʻatā ha taʻeʻapasia kia Sihova. Ki he ʻOtua māʻoniʻoni mo toputapu. Ko ia naʻe haʻu, ʻoku ʻikai ko tautolu naʻe ʻalu ki ai. Meʻa ange ki he monūʻia ʻo Tonga. Konifelenisi ʻa e ʻEvangeliō naʻe fai ʻi Nuʻusila, naʻe ʻi ai e talēkita ʻEvangeliō lahi ʻa māmani ʻa e Metotisi, Doctor Eddie Fox. Taha ʻene ngaahi malanga naʻa ne pehē, hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi Selusalema, hifo ʻi Pilitānia, hifo ʻi ʻAmelika, hifo ʻi Tonga. Why Tonga? Tonga, meʻa ange hoʻo monūʻia. ʻE fakaafe ʻa Sīsū ke fakamoʻui koe, ʻo fakamoʻui au. ʻOsi mai ʻa langi ia. ʻOsi mai e folofola ʻo kakano. Talamai ʻe Sione naʻa ne haʻu ki hono ʻapi tonu, ka ʻikai tali ia ʻe hono kakai ʻoʻona. Meʻa pē ʻoku kei hoko ʻi Tonga he ʻaho ni. Fakamolemole kapau ʻoku ke ʻi muli ni, naʻe ʻomai koe ʻe he ʻOtua he kaveinga ngāue fakaʻevangeliō. Ko e meʻa ʻa e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, ʻoku ʻi ai e kavenga naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua pea naʻe tuku ʻi heʻene ʻAfio, taʻu fā ʻe tuku fā, ke fokotuʻu ai e pule laʻā ʻi ʻAositelēlia ni. Pea fai ai e ngāue fakaʻevangeliō ʻi he fonua ni. Pea hanga ki muʻa. Hanga ki muʻa ʻo fakamanatu ki he kakai ko e ʻOtua eni ʻoku haʻu. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku haʻu. Ko ʻene haʻu ke fakanonga mo fakafiemālie ʻa e ongosia mo e masiva mo e mafasia. Ke fakanonga ha kakai kuo halifoea he folau ʻo ʻikai ha meʻakai mo ha meʻa inu, ka ʻoku nau kumi ki he moʻui taʻengata. Haʻu kia Sīsū. Haʻu kia Sīsū. Haʻu kia Sīsū. He ko ʻene haʻu kiate koe. ʻOku tau mafasia pē, pea tau fie haʻamo taha e kavenga. Ka ʻoku ʻi heni ʻa Sīsū ke ne fai hotau fakakoloa. ʻAi ʻeku ʻioke ʻo ako ʻiate au. ʻIoke. Lea ʻioke ko hono ʻuhinga ki he fuʻu ʻakau ʻoku hoko ʻaki e pulu ʻe taha ki he pulu ʻe taha ʻi hono kia. Pea ko e kavenga ʻa e ʻioke ke ne hanga ʻo puleʻi fakataha e ongo pulu ke na ngāue fakataha. Taulua ke tākanga ʻena fohe. ʻIa faifekau, ʻe tākanga hoʻo fohe he ʻioke ʻa Sīsū, he ko e haʻu ʻa Sīsū ke mo kaungā ngāue. ʻOku ʻikai fai ʻaki ia ha poto fakaetangata. Fakamolemole, ʻoku fai ʻaki ʻa e ʻioke ʻa Sīsū. Pea ko e ʻioke ʻa Sīsū, ʻi he foʻi lea ʻoku ui ko e foha, pe ko e ʻalo. Ko Sīsū, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku makehe ʻene hoko ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e ʻalo ia ha tuʻi, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻene hoko ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku makehe. Lea kia Sione, vahe 1 veesi 14, pea naʻe hoko ʻa e folofola ʻo kakano, pea ne fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Pea naʻa tau mamata ki hono sikaina ko ha langilangi naʻe taau mo e ʻAlo tofu pē taha. ʻAlo tofu pē taha. Ko e ʻioke ʻa Sīsū. Ko e ʻAlo pē ʻe taha ʻo e ʻOtua. Ua, naʻa ne haʻu ke kaungā ʻalo mo koe. Meʻa ko e mahuʻinga. Tala ʻe Paula ki he kakai Loma vahe 8, kinautolu ʻoku tākiekina ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Kaungā ʻea pea mo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻioke ʻa Sīsū molū pea maʻamaʻa. ʻI he lī mai ʻene ʻioke ke tākanga ʻeta fohe kau faifekau mo ia. ʻOua ʻe fai ʻaki e ngāue hoto poto mo hoto ivi. Fakamolemole, ʻoku ʻikai ha meʻa he ʻunivēsiti ke fai ʻaki e ngāue ko ia. Ko e Tohi Tapu, ko e ʻunivēsiti ia. Pea ko e silapa ako ia ʻa Sīsū. Maʻu pē ʻa Sīsū, pea ʻoku ke meaʻi pē koe, ko koe ʻoku ke fakafuofua lahi he ngāue ʻa e ʻEiki, te ke ʻilo pē ʻe koe. Mālō ki he palesiteni mālōlō. Mateakiʻi e lau folofola. Fakamālō atu ʻa e palesiteni mālōlō. Fakafofonga ʻa e Faifekau Pule mo e kau faifekau. Fakamolemole ʻemau taʻetokanga. Te mau fakaʻilongaʻi koe ke mateakiʻi, ko e koloa maʻa Tonga, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Mālō kia Tēvita, kae ʻumaʻā e pule vahefonua. Mālō e ngāue. Mālō mateaki ʻa e māmāloa he ako. ʻUluaki māmāloa he ako ko Tupou ʻUluaki. Hili pē ʻene aʻusia e hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi Vavaʻu. Pea fokotuʻu ʻi Vavaʻu e ako faifekau 1841 ki he 1846, 1846 pekia e faifekau naʻa ne fokotuʻu ko Francis Wilson. Finangalo e tuʻi, hiki ʻa e ako ki Tonga ʻEiki. Pea hiki mai ki Tonga ʻEiki he 1847, tau mai mei Pilitānia e tangata faifekau ko Lisiate ʻĒmosi. Tangata ia naʻe haʻu mo e kaveinga ʻo e teuʻi e tangata kakato. Ko e kaveinga e tangata ako mei he University of Glasgow ko David Stow. ʻE haʻu e tangata ko ia ʻo langa e ako teu Nukuʻalofa ʻa ia ʻoku tuʻu he ʻaho ni. Langa ʻaki e kaveinga ke teuʻi e tangata kakato. Naʻe tui ʻa Lisiate ʻĒmosi, ko e ako ʻa Sīsū ʻoku ne akoʻi e tangata kakato ʻi he sino, ʻatamai mo e laumālie. 1847 ia. Toki tūʻuta mai ʻa Toketā Molitoni, 1865. ʻO ne tokangaʻi ʻa e kaveinga kuo langa ai e ako teu Nukuʻalofa ʻa e māmāloa. Pea ne fokotuʻu leva e kolisi. Pea ne kole ki Heʻene ʻAfio ke fakahuafa e kolisi. Pea fakahuafa ʻe he ʻuluaki māmāloa, ko e kolisi eni ko Tupou. Kolisi ko ia ko e manava ia ʻo ha faʻē ʻoku ne namoaʻi ha fānau. ʻEnau ʻave ʻa e kaveinga ʻo e māmāloa ʻi he ʻEiki ke aʻu ki māmani kātoa. Māmāloa ʻi he ʻEiki. He naʻe māmangia he hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi Vavaʻu taʻu 1834. ʻIoke ʻa Sīsū ko e ʻioke fakalaumālie. Fakamolemole, ʻi he akonaki ʻa Siale Vaka naʻa ne tala mai, ka ke ala fakamuʻomuʻa nima, ʻe fakamuʻomuʻa nima mai ʻa e ala ʻa e ʻEiki kiate koe, heʻene ʻioke. Ka ke fao fua ʻo kū nima, te ke puke ʻa e ʻioke ʻa Sīsū, pea ʻe faingofua e ngāue, he ko e ngāue ʻi he ʻEiki. Ko e ʻioke ʻa Sīsū, ko ʻene kaungāʻea mo koe, Tonga kotoa pē ʻoku kei fale ni. Fefine koe pe ko e tangata. ʻOku lī atu ʻe Sīsū ʻene ʻioke, ke kaungāʻea mo koe he puleʻanga taʻengata. Langa ʻe Molitoni e Kolisi ko Tupou. Fokotuʻu ki ai hono kaveinga, ʻEne ʻAfio, ko Tonga Muʻa ki he Loto. Ko hono ʻuhinga ʻe Toketā, te u akoʻi Tonga ni, māmani e tangata Kolisi ko Tupou, ke aʻusia ʻitāniti mo e moʻui taʻengata. Fakamolemole atu Tēvita kae ʻumaʻā e kau pule, palesiteni mālōlō, ko e ʻuhinga ia e lanu pulū. Ko e lanu pulū ʻoku ʻikai ko e lanu ia ʻa e moana, fakamolemole atu. Ka ke sio ki he moana ʻoku lanu pulū pea ke ohu hake ko e lanu pulū e moana ia. Ka ke sio ki he langi ʻoku lanu pulū pea ke puna ki ai, ʻoku ʻikai ke lanu pulū e langi ia. Himi 515, 515. Veesi 3 naʻe ʻoku pehē, siʻi lanu e langi ia ʻa e anga fakalaumālie. Ko e lanu pulū, ko e lanu ia ʻitāniti. Pea naʻe ʻuhinga ʻe Toketā te ne akoʻi e tangata Kolisi ko Tupou ke aʻusia ʻitāniti. Ko e lanu e māʻoniʻoni, ko e lanu e taʻengata. Fakafetaʻi, fakakoloa maʻa Tonga. Māmāloa naʻe teuteu ʻe he ʻOtua ke ʻomai ki Tonga. Naʻe fakahamahamā ʻe Toketā ke teuʻi e fānau ke nau akoʻi ʻa Tonga ke aʻusia ʻa ʻitāniti mo e moʻui taʻengata. Aʻu ki he taʻu 1921, totonu e konifelenisi ke hiki ʻa e ʻapiako Kolisi ko Tupou mei Māmāloa ʻi Nukuʻalofa ki Nafualu. Hili ʻa e taʻu ʻe 56, 1866, 1921. Pea hiki leva e ako māmāloa ko ia he kosipeli mo Sīsū Kalaisi ʻi Nafualu, kae kei hoko atu ʻa e māmāloa he ako teu Nukuʻalofa ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻE pango pē ko fano, ko hiki e fakamamafa ki he lea fakapālangi. ʻOku kole ange taha ki he palesiteni ako, tokoni palesiteni ako, palesiteni ako. Ko e vīsone ʻa e ʻOtua naʻe fokotuʻu he ako, akoʻi e fānau ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e teuʻi e tangata kakato ʻoku fai ia, ʻoku ʻikai ke fai ia he lea fakapālangi. Ko e teuʻi e tangata kakato ʻoku fai ia ʻe Sīsū mo ʻene folofola. Koeʻuhi he ko hono lea, ko Sīsū ʻoku maama ai, māfana hoku ʻatamai, moʻui ai hoku laumālie. Pea hiki ʻa e Kolisi ko Tupou ki Nafualu, 1921. Toe fakaʻato ʻi Nafualu ʻa e ako faifekau naʻe fai ʻi Vavaʻu ʻi Maʻananga 1933. Pea kamata leva e ako faifekau ko Maʻananga ʻi 1933. Aʻu mai ki he taʻu 1948. Finangalo ʻa ʻEne ʻAfio pea mo e konifelenisi, fokotuʻu muʻa ha kolisi Tohi Tapu ke ako ai e kau Uēsiliana. Fakahuafa e Taʻahine Kuini, ʻe ui ʻa e kolisi ni ko Siaʻatoutai. Ko hono ʻuhinga mo hono fekau, ko e matasia eni ʻa e toutai. Ko e toutai ko Sīsū Kalaisi. Te ne hanga ʻo pako pea pakopakoʻi ha moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. He ko Sīsū ʻoku ne ʻilo e tahi. Ko Sīsū ʻoku ne ʻilo e ika he tahi. Ko Sīsū te ne ʻilo e matakupenga ke toutai ʻaki ʻa e ika. Lahi pē ʻū ʻapiako lelei ʻi muli ni. Ka ʻoku ke fie ʻeva ange ʻo kai haʻo foʻi kuka, ka ke ʻeva ange ki Siaʻatoutai. ʻOfa mai ʻa e puleako, ʻa e Fakaʻoupule Vahefonua, kātaki ke faʻa mai koniteina, ʻai pē mo kiʻi kai taʻetotongi atu ʻa koniteina. Moʻoni pē ʻoku mou siʻi hela ia. Ka ko e matasia ia ʻa e toutai. Ko e fakamahamahama ʻoku mau fai. Hangē pē ko e tulifua ʻa Molitoni he Kolisi ko Tupou ki he ʻOtua, ke teuʻi ha kakai ki he puleʻanga taʻengata ʻo e ʻOtua. 1948, tuʻutuʻuni he konifelenisi ke hiki ʻa e Kolisi ko Tupou mo e Māmāloa ki Toloa, ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e ngāue fakataha he ʻioke ʻa Sīsū. He ko Sīsū ʻa e faiako, ko Sīsū ʻoku ne ʻilo e kakai, ko Sīsū te ne pako pea pakopakoʻi e matasia mo e matapako ke ola ai ʻa ʻene toutai. Fakaʻosi, ako ʻia Sīsū, ako ʻiate au. Ko e lea ako, ko e fakaofi. Ko e lea muli, ko e acquainted. ʻE naʻe ʻuhinga ki ai e fekau lahi. Talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, heʻene haʻu ʻi he moʻunga ʻŌlive. Mou ō ki māmani ʻo ngaohi ʻa e ngaohi e kakai kotoa pē ke hoko ko ʻeku kau ako, ʻo fakaofi kinautolu kia Sīsū. ʻOku ou ʻamanaki pē fuʻu uike kakato ko eni ʻe fai ai ʻetau ako, ʻoku ata mai e māmāloa ʻi he ʻEiki, he fakaofi kitautolu ʻe Sīsū heʻene kelesi, ki he tāpuaki mo e koloa ʻo e ngāue. ʻO faifekau, ko e ako ia ʻoku ʻikai ke ʻosi ia, fakamolemole. Ko e ako ʻa Sīsū, te te ako mei he kamata ki heʻene ʻosi ʻo ʻete moʻui. Lahi e ngaahi filosofia e ako, naʻe fokotuʻu ʻe Palōfesa Helu ʻa ʻene ako, naʻe ui ko ʻAtenisi, ko hono kaveinga ko Education is for Education. Ako maʻa e ako, foʻi fakakaukau lelei pē ʻoku fiemaʻu. ʻOku ʻikai ke te fiemaʻu ha meʻa ia. Toki hanga ʻe he puleʻanga pea mo e siasi ʻo fakahinohino e kakai Tonga ʻi he filosofia ʻa e tangata ʻAmelika John Dewey, ʻoku ne pehē, "Education is not preparation for life, but should be life itself." Ko e ako, kamata pē mei manava ʻo aʻu ki heʻete hū ki tānekinanga. ʻO faifekau, ko e ako ʻa Sīsū ʻoku ʻikai ke ʻosi ia. Ka molemole atu ko e talaloto ʻoku ou fai, naʻa pehē, ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai ai ke u malanga, koeʻuhi ko ha fakaʻilonga, fakamolemole, ʻa e kole mai ʻa Mafi Toki Feleniti, mai muʻa ha pulupulu, ʻoku ou talaange, ko hoku pulupulu feʻunga taha ko e teunga fakafaifekau. Ko e pulupulu māʻolunga taha pē ia kiate au heʻeku moʻui. ʻOku ʻikai uki ʻa māmani ke u ʻalu ki Siaʻatoutai koeʻuhi ko ha fakaʻilonga fakaako. Ka telia naʻa lava fakaofi ai kia Sīsū, ke ne lava fai ʻa e ngāue ʻa e kakai, pea papitaiso ʻa e kakai ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea akoʻi kinautolu ke talangofua ki he tuʻutuʻuni kotoa pē ʻa Sīsū. Pea ko hono palōmesi, te u ʻiate kimoutolu, maʻu ai pē ʻe au, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ka ʻosi e māmāloa ʻa e toketā ʻi he Kolisi ko Tupou, ne fokotuʻu e foʻi ʻunga. Ko e filosofia ʻa e toketā ki he ako. ʻOku hangē e ako ko e ʻilo ʻoku nofo hangē ʻe fefeka. Pea ʻe lepoleposi ʻene moʻui he ngeʻesi fefeka, ʻo aʻu pē ki he tuʻunga te ne hanga ʻo maumauʻi e ngeʻesi fefeka, ka ne nofo mai ʻo moʻui ʻiate ia. Ko e ako ia ki he toketā. ʻE aʻu pē ki he taimi ʻe tukuange e ngeʻesi fefeka, ka ne nofo tauʻatāina ʻo hangē ha ʻuʻu. Pea ko e meʻa pē ko e ʻuʻu, ne lava pē ʻo crush ha foʻi niu. Ako fakapotopoto ʻia Sīsū ke ʻoua naʻa tau maumauʻi e fuʻu māmani ko eni. Lahi pē ako, mo e ako poto, ka ʻoku nau hanga ʻo maumauʻi ʻa e langa ʻoku fai ʻe Sīsū ʻi māmani. Fakafetaʻi. Ko e ʻuluaki māmāloa he ako ʻi muli ni, ko ʻEne ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā, heʻene maʻu ako ʻi Sitene. Ko e ʻuluaki maʻa Tonga ʻi he lao mo ʻakatēmika, maʻu mataʻitohi. Ko e koloa ia ʻa Tonga. Pea ko e ʻuluaki māmāloa he ako ia ʻi he fonua ni. Māmāloa he ako hono ua, ko ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, maʻu ako ʻi Kanipela, ʻo foaki ai ʻa hono fakaʻilonga master ʻi he defense. ʻIa finangalo ai ʻa ʻEne ʻAfio ke fakahuafa ʻa e ʻapi ni ʻi he taimi ʻa e Palesiteni ʻa Toketā Mone, pea fakahuafa leva ʻo fakafeangai māʻoniʻoni, ko māmāloa he ako, pea fakafeangai māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ko e ʻunuaki fonua ia, ʻoku ʻikai ko e fai pē ʻi māmani, ka ko e fai ʻe Sīsū ki he moʻui taʻengata. ʻE fakamāʻopoʻopo e kiʻi malanga ko eni, kāinga Tonga, ko koe ko e fua koe ʻo e haʻu ʻa Sīsū ki māmani. Pea ʻoku ʻikai ke mahino kia koe naʻe haʻu heʻene folofola, naʻe haʻu heʻene lao. ʻOku ʻikai ke mahino kia koe naʻe haʻu he kau palōfita, naʻe haʻu ʻo ʻai kakano. ʻA ʻene fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lotolotonga, fokotuʻu ʻene ʻioke ʻi hotau lotolotonga, ke pukepuke kitautolu hotau ongosia pea mafasia he fononga. Ka ʻikai mahino ki māmani, pea tuku hono sino ke maumauʻi, pea tuku hono toto ke huaʻi he kolosi Kalevale. Pea ʻikai ko ia pē, ka hifo ki fonualoto ʻo fakaava fonualoto, talamai ʻoku ʻikai ke ngata e moʻui ʻi fonualoto. Pea ne hāʻele hake ki hēvani, pea ne ʻafio he nima toʻomataʻu ke fai hotau fakafotufotuaki. Pea ne tuku mai e Laumālie Māʻoniʻoni ke taukapoʻi koe mo au. Ko e Tonga kotoa pē, ko e tangata mo e fefine monūʻia, he naʻe haʻu hangatonu pē ʻa e ʻOtua ki Tonga ke tāpuakiʻi kitautolu. Ke hoko muʻa ʻa Sīsū ko e faiako he ʻapiako ko māmāloa he ako ʻi Robin Vale. Ke hoko muʻa e Tohi Tapu ko ʻene silapā ia. Mālō pē fakahinohino e kau poto kehekehe, ka ko e Tohi Tapu ʻosi kakato ia ko ha silapā ako. ke hoko muʻa homou ivi, mo homou kakava, mo homou ʻofa, mo homou lotu, ko e paepae ia te ne tauhi e māmāloa ʻi he ʻEiki. Ko Sīsū kuo u maama ai, māfana ai hoku ʻatamai, moʻui hoku laumālie heʻene fakamolemolehia ʻia Sīsū Kalaisi, kuo ne fai ai e ngāue fulipē ki māmāloa he ako fakafeangai māʻoniʻoni, ke ʻunuaki ʻa Tonga ki langi. ʻĒmeni. Polokalama himi te tau himi atu ko eni, ko hono 462 himi, 462. Kumi ʻOtua he vale fakalaulauloto ʻo pehē. ʻOku ʻikai pē te u ʻiloa, ka ko e tangata lotu ē. ʻOku kalanga ʻo ʻi seuke, ko e fuʻu laʻā pē ʻa Sihova. ʻO hangē ko e hā ʻa e laʻā, fonu ʻa e langi ʻene maama. Huli fetuʻu kotoa pē, ʻoku pehē ʻa e ulo mai, ʻa Sīsū hoku ʻatamai, ko hoku maamaʻanga ē. Lanu moʻui ʻa e ʻakau, ngāue matangi mo e peau. He meʻa kotoa pē ʻo natula, hono tofiʻa ko e laʻā. Tālunga ʻene fua hā, ʻi he fekau pē ʻa e ʻOtua. fakamolemoleʻia. Ko e ʻamanaki kolōlia. Ko ʻene ngāue fulipē. Kita ki hoku laumālie, ke ne ʻomi ʻa e kelesi pē. Ke ne fai hoku taukapoʻi, ko hoku laʻā tāpaleʻia, ʻe ʻikai ʻilo ha masiva. ʻEku lelei moʻoni. Pea ko e kelesi ʻa ʻetau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu mo e fakataha ni he ʻaho ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Pea kuo lava e ʻuluaki ʻo ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni, ʻikai ke ʻosi ʻetau polokalama. Fakamanatu atu pē, ʻikai ke ʻosi ʻetau polokalama. Hili pē eni, pea hoko atu ʻa e feʻiloaki pea mo e tangata malanga. Ka ʻoku ou kole atu ki he ngaahi fofonga foʻou kotoa pē, mou meʻa mai ke tau kau fakataha he maʻalali ʻo e fakafetaʻi ko eni, mou kiʻi meʻa hifo pē heni. Ka tau fakaongoongo ai ki he sekelitali, kia Mafi Toku Felenite, mo kinautolu ʻoku nau ngāue mei he tafu, ke fakakakato e konga hono ua ʻo ʻetau polokalama. Mālō ʻaupito. Ka ko e taimi ni feʻiloaki, lulu, haʻu kātoa pē ngaahi meʻa takatakai hai pē he. Tau felongoaki, ʻoku tau fepulingaki, ʻi heʻetau felongoaki, heʻetau kei tangata, kei mata, ʻo aʻu mai ki he ngaahi taʻu ko eni. Fakatokangaʻi ange ke tau lava ke feʻiloaki. Kakai mai pē. Pea ke moutolu ngaahi siasi ʻo tui mei mo kātaki mai. Haʻu moutolu he ko e faifekau, haʻu moutolu ai. ʻAlu moutolu feʻiloaki, ʻalu he ko e haʻu kau hiva. Faingamālie ha fasi ʻa kau ifi. Polokalama feʻiloaki ko e toe polokalama mahuʻinga mo ia ʻetau nofo. ʻIo, ʻio. Oi, Misi. Kiu pē pē. Kiu pē pē. Poto, poto. ʻIo, ʻio. ʻIo, naʻa ke tau felongoaki. Happy New Year. Hey, mālō. Mālō ʻaupito fiemaʻu mo e nofoa. Lava i kau ʻuluaki, ʻuluaki kāinga. Mo meʻa hake ko ka fati ka fata ka huma ngaahi tēpile. Ko e la fekio. Ko e atu ke kau tangata mo kau fefine tufa mai mai momoko. Mai momoko, mo ngaahi